Hello students and welcome to Smart School Northeast. আজি আমি ক্লাস 9 or tenses or chapter to চাবলৈ গৈছো তাৰ ভিতৰটো আমি zoom in কৰি পেলাই focus কৰিম the past tense এটোৰ ওপৰত ভূতকাল past tense কি হয় কি বিধ আছে past tense or ইংৰাজীত আৰু এই tenses কেটা কোনটো কেতিয়া প্ৰযোজ্য হয় কেনেকুৱা সিচুৱেশনত আমি কোনটো টেন্স ইউজ কৰিব লাগে কাৰেক্টলি কেনেকৈ আমি সলভ কৰিব পাৰো এই পাষ্ট টেন্সৰ কোৱেশ্চনছ বোৰ এই গুটেখিনি আজিৰ এই ক্লাছটো আমি চাবলৈ গৈছো সো আজি এটা খুবেই সুন্দৰ আমাৰ কনসেপ্ট প্লাস প্ৰ্যাকটিস ক্লাছ এটা হ'বলৈ গৈ আছে কনসেপ্ট এণ্ড Q&A সো লেটস গেট ষ্টাৰ্টেড আমি বুজিবলৈ চেষ্টা কৰো যে পাষ্ট টেন্স কি হয় ৰাইট সো অল অফ ইউ ষ্টুডেন্টস who are watching today's class এখন নোটবুক হাতত লৈ লওক আৰু পেন এটা হাতত লৈ লওক কাৰণ আপোনালোকক মই কেইটামান খুটি নাটি বস্তু আজি লিখিবলৈ কম not entire sentences but a few structures যোনকেইটা আপোনালোকে লিখি ৰাখিলে আপোনালোকৰ লগত সেইখিনি থাকিলে আপোনালোকে খুব সুন্দৰকৈ গোটেই past tenseৰ কনসেপ্টছখিনি বুজি যাব আৰু আপোনালোকৰ কেতিয়াও এক্সামত আৰু খেলিমেলি নালাগে কোৱেশ্চন সলভ কৰোতে প্ৰ্যাকটিস কৰোতে খেলিমেলি নালাগে ৰিগাৰ্ডিং the past tenses কোনটো কেতিয়া কেনেকৈ এপ্লিকেবল হয় সো লেটস সি আমাৰ past tenseৰ কনসেপ্টটো হয় কি So students, প্ৰথম কথাটো এইটো যে যেতিয়া past tense বুলি কও we are talking about the past ভূতকালৰ কথা পাতি আছো হৈ যোৱা কথাবিলাকৰ কথা পাতি আছো যোনবোৰ অলৰেডি হৈ গৈছে কামটো কমপ্লিট হৈ গৈছে and tenses আমাৰ ৰিলেটেড কিহৰ লগত tenses are directly related to verbs আমি ক্ৰিয়া শব্দ এটাৰ মাধ্যমেৰেহে টেন্সটো গম পাও অন্য শব্দৰে আমি টেন্সৰ একো ইনফৰমেশন নাপাও verbs give us information about tenses right tenses or information আমি verbs or পৰাই পাও so ক্ৰিয়া শব্দ কেটাতে আমি গম পাম যে কোনটো টেন্সত লিখা হৈছে ক্ৰিয়া শব্দটো so basically tense কেনেকৈ গম পোৱা যায় you take a look at the verbs verb to কোনটো ফৰ্মত লিখা গৈছে হেতুৰ পৰা আমি গম পাম যে কোনটো টেন্স এপ্লাই কৰা গৈছে সেন্টেন্সটো এতিয়া past tense কৰাৰ লগে লগে we will understand that whatever this action is it has been done in the past it has occurred in the past আগতে হৈ গৈছে right বৰ্তমান হোৱা নাই বা আগন্তুক দিনলে নহয় তো আগতে হৈ যোৱা অ্যাকশন এটা এতিয়া যেতিয়া টেন্সৰ কথা এনেকৈ কমে তেতিয়া আমি বুজিব লাগিব যে পাষ্টত বস্তুটো কেইবা ধৰণে ক'ব পৰা যায় যে অলৰেডি পাষ্টত অ্যাকশনটো হৈছে বা পাষ্টত এটা পাৰ্টিকুলাৰ সময়ত এটা নিৰ্ধাৰিত সময়ত ইন দা পাষ্ট অ্যাকশনটো চলি আছিল বা পাষ্টতে এটা অ্যাকশন হোৱাৰ পিছত নেক্সট এইটো অ্যাকশন হল সিকোয়েন্সটো ক'ব পাৰো অৰ মই ক'ব পাৰো যে পাষ্টৰ সময়তে এই অ্যাকশনটো হৈ আছিল তাৰপিছত এই অ্যাকশনটো শেষ হৈ পেলাই ইয়াৰ পৰা এই নতুন অ্যাকশনটো আৰম্ভ হৈ গ'ল সো ডিপেন্ডস মই কি এক্সপ্ৰেছ কৰিব বিচাৰিছো মই পাষ্টৰ কথা ক'বলৈ যাওতে কেইবাটা কথা ক'ব পাৰো পাষ্টৰ বিষয়ে ৰাইট যে এটা ঘটনা ঘটিছিল পাষ্টত এটা ঘটনা ঘটি আছিল পাষ্টত এটা ঘটনা ঘটাৰ পিছত নেক্সট ঘটনা এটা ঘটিছিল পাষ্টতে অৰ পাষ্টত এই ঘটনাটো চলি আছিল আৰু এইটো শেষ হোৱাৰ পিছত এই ঘটনাটো আৰম্ভ হ'ল কেইবাটা বিধৰ কথা ক'লো মই গোটেইখিনি কিন্তু পাষ্টৰে কথা কৈ আছো সো এই বিভিন্ন বিধবোৰ ইয়াৰ পৰা উৎপত্তি হৈছে যে মই প্ৰকাশ কি কৰিব বিচাৰিছো মই ক'ব কি বিচাৰিছো what am I trying to express about the past that gives us all of these different forms of the past tense so past tense কলে আমি এটা বস্তু বুজিম যে we are talking about the past tense or types কেটাই আমাক pastor বিষয়ে বিভিন্ন ইনফৰমেশন দিব বিভিন্ন ধৰণে আমাক এক্সপ্ৰেছ কৰাত সুবিধা এটা দিয়ে so now students see what are the types of past tense or নামাকৰণ যদি কৰিবলৈ যাও কি বিধৰ past tense আছে আমি এইকেইটা পাও past indefinite which you might be more familiar with as simple past tense है ना আৰু past continuous tense এটোক আপোনালোকে অন্য এটা নামেৰে জানিব পাৰে হেতু হৈছে past continuous নকলে past progressive বুলি আপোনালোকে জানিব পাৰে past continuousৰ জায়গাত progressive লিখিব পাৰে বহুতে right কিছুমান কিতাপতো পাব past progressive past perfect ৰ বেলেগ নাম নাই past perfect tense বুলি কয় past perfect continuous টোক আকৌ আপুনি perfect progressive বুলি ক'ব পাৰে so these are the various forms of the past tense ঠিক আছে now আমি এই কিটাক এটা কৈ চাও বলক যে এটা কৈ past tenseৰ কি টাইপছ আছে এটা বুজিব চেষ্টা কৰো so প্ৰথমটো হৈছে the simple past or the past indefinite tense right so simple past বা past indefinite tense to কেতিয়া use হয় students this tense is used when আপুনি ক'ব বিচাৰিছে pastত এটা ঘটনা ঘটিছিল বুলি আৰু এক্সট্ৰা একো ইনফৰমেশন দিব বিচাৰ নাই তাতে আপুনি you are not trying to say anything extra you are not trying to say anything else all you are trying to say is that a particular action had taken place in the past যে ভূতকালত এটা ঘটনা ঘটিছিল say for example মই এটা কাম কৰিছিলো I did it single act in the past মাত্ৰ এটা ঘটনা ঘটিছিল বা আপুনি জাস্ট এটো কব বিচাৰিছে an action was going on in the past হেতু স্পেসিফাই কৰিছে এটো পাষ্টত হৈ গৈছিল আৰু একো এক্সট্ৰা ইনফৰমেশন দিব বিচাৰ নাই while they sang we danced এই গুটেখিনি পাষ্টত হৈছিল তেওঁলোকে গান গাইছিল আমি নাচিছিলো বা আপুনি পাষ্টৰ habitual action এটা কথা কব বিচাৰিছে যে পাষ্টত এই মানুহজনৰ বা নিজৰ কথা ক'ব পাৰে বেলেগ এজনৰ কথা ক'ব পাৰে
যে এই মানুহজনৰ পাষ্টত এটা অভ্যাস আছিলে, এটা হেবিট আছিলে ইন দ্য পাষ্ট, তেতিয়া মই পাষ্ট চিম্পল পাষ্ট টেন্স বা পাষ্ট ইনডেফিনিট টেন্স বুলি যোনটো কওঁ সেইটো ইউজ কৰিব পাৰোঁ। চ' দিজ আৰ দ্য চিটুৱেশ্যনছ য'ত চিম্পল পাষ্ট টেন্সটো প্ৰযোজ্য হয়, য'ত ইউজ কৰিব পাৰি। তাৰ বাহিৰে বেলেগত আপুনি চিম্পল পাষ্ট টেন্স এপ্লাই কৰি দিব নোৱাৰে। অ'কে, আণ্ডাৰষ্টেণ্ড? মই এবাৰ আমাৰ chat sectionটো open কৰি লৈছোঁ so that I can see if anybody is submitting any queries, any doubts. Right? So ইয়াতে মই একো বেলেগ কথা কোৱা নাই, ইয়াতে just মই এইকেইটা বস্তুৱে কৈছোঁ যে there is a single act in the past but there is a habitual action in the past. So ইয়াতে এটা বস্তু নোটিচ কৰিবলৈ পাৰিছে আপোনালোক সকলোৱে যে syntaxটো I did it while they sang, we danced, he studied hard. ইয়াতে মোৰ গোটেইকেইটাতে ক্ৰিয়াকেইটা আপোনালোকে যদি চাই আপুনি এনেকৈ চাব পাৰে, do ইয়াৰে past tense ইউজ কৰিছোঁ did, sing ইয়াৰে past tense ইউজ হৈছে sang, dance ইয়াৰে past tense ইউজ কৰিছোঁ danced, right? Study ইয়াৰে past tense ইউজ হৈছে studied. So in all of these forms, in all of these sentences, I have used the past tense of the verb. তাৰ মানে ইয়াতে মোৰ এটা syntax বিচাৰি পোৱা যায়। আৰু syntaxটো কি? Syntax মানে মই এটা sentenceটো গঠন কৰা এটা structure বিচাৰি পাওঁ। এনেকৈ লিখিব পাৰোঁ যে মই subjectটোৰ বিষয়ে লিখিছোঁ, যোনটো বস্তুৰ বিষয়ে কথা পাতিছোঁ, যেনেকৈ এই মানুহজন বা তেওঁলোক, আমি আৰু I নিজৰ কথা কৈছোঁ, লোকৰ কথা কৈছোঁ বা কোনোবা এজনৰ কথা কৈছোঁ, that is the subject, যোনটো বস্তুৰ বিষয়ে কথা পাতিছোঁ চেণ্টেন্সটোত। Subjectটো লিখি মই verbটোৰ second degree বুলি কওঁ আমি, second degree V2 বুলি লিখিছোঁ, verb second of the second degree। তাৰমানে second degree of the verb সদায় past tenseটো হয়, sing, sang, dance, danced, right? Study, studied, run, ran, এই second degreeটো ইউজ কৰি দিওঁ, তেতিয়া মই গম পাওঁ যে মোৰ চেণ্টেন্সটো simple past tenseত আছে। Writing this, I understand that my sentence is in the simple past tense. Next form to চাওঁ, the past continuous tense. এইটো পঢ়ি চাওঁ আমি। এবাৰ ওপৰে ওপৰে চকু ফুৰাই চাওক, কি লিখিছোঁ মই। See this once. Past continuous tense বুলি ক'লে কি বুজাইছোঁ? So, the past continuous tense পঢ়ি চালে সকলোৱে। So, past continuous tenseত কি হৈছে ডিফাৰেন্সটো ডিটেক্ট কৰিব পাৰিলে নে? যে কি বেলেগ কৰিছোঁ আমি past continuous tenseত? কিনো বেলেগ কৰিলোঁ past simple past tenseত কৈ? ইয়াতে ডিফাৰেন্সটো এইটো আহি গ'ল যে ইয়াতেও মই past tenseৰে কথা কৈ আছোঁ, অলৰেডি হৈ যোৱা বস্তু এটাৰ বিষয়ে কথা পাতিছোঁ, but the only difference is যে খুটি নাটি এটা ডিফাৰেন্স, কিন্তু বহুত ডাঙৰ ডিফাৰেন্স এটা আনি দিছে সেই বস্তুটোৱে, যে মই অকল পাষ্টত ঘটনাটো ঘটা বুলি কোৱা নাই, মই এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ পাষ্টৰ এটা এনেকুৱা পাৰ্টিকুলাৰ পইণ্ট অফ টাইম লৈছোঁ যোনটোৰ বিষয়ে কথা পাতিছোঁ, যে সেই পইণ্ট অফ টাইমটোত এই একশ্যনটো চলি আছিলে, মই সেইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ, ৰাইট? যে দিছ একশ্যন ৱাজ গয়িং অন ইন দ্য পাষ্ট। চ' দেৰফৰ ইয়াতে মই লিখোঁতে আপুনি এটা টাইমলাইন হিচাপে ভাবি চাব পাৰে বস্তুটো, যে আপুনি বৰ্তমানত আছে, ইউ আৰ ইন দ্য নাও, ঠিক है? अभी देखो, आई एम गोइंग बैक टू द पास्ट, दिस इज द पास्ट, ठीक है? पीछे आ रहे, इमेजिन आप यहां पे हो, टोनी स्टार्क और डॉक्टर स्ट्रेंज आप लोग यहां पे खड़े हो, ठीक है? और आप लोग अभी टोनी स्टार्क के हिस्ट्री पे वापस जा रहे हो, जब टोनी स्टार्क वाज नॉट इवन बॉर्न, राइट? दैट सीन इन एवेंजर्स एंड गेम, रिमेंबर? जब टोनी स्टार्क और डॉक्टर स्ट्रेंज वापस चले जाते हैं एंड दे गो टू मीट
Tony Stark's father, Howard Stark, right? So you are going back to the past. Okay, now, when they go back, they see that Tony Stark's father, Howard Stark, he is working on a project. Okay? All right. So whatever that project is, maybe he was making Captain America's shield back then. Tony Stark's father made the shield for Captain America, right? So Pakarlo, he was making the shield. So if in the present time, I talk about something that was going on in the past. Say for example, I talk about this particular point of time. Jaise ki abhi pakarlo, say for example, imagine that right now it is 7 p.m. and you want to talk about what happened today at 1 p.m. Okay, say for example, your lunch break started from 12:30 and it went on till 1:30. So for 1 hour you had your lunch break, right? If I ask you what were you doing exactly at 1 p.m. or what was happening exactly at 1 p.m., then you can say, sir, eta bojat amar lunch break soli asile. What was Tony Stark's father doing at that point of time when Tony Stark saw him in the past? He was working on Captain America's shield. Bol sakte hai na? So therefore, when we talk about the point of time in the past and then we want to say that an action was going on, that an action was in progress, soli asile kriya eta he homoytut, tamane hoytu tatkoi tare agor pra start hoisile action to tar pisoleke soli asile, all of it in the past. Eta bojat apnar break soli asile, break time to apnar 12:30 te start hoisile, etat koi agote aru etar pisoleke soli asile 1:30 bojaleke. Kintu eta bojat time the break time was going on, the lunch break was going on, was in progress, right? Enekoi jetia moi pastor kotha ko, pastor eneko eta point of time loi pele kotha tu ko jot eta action soli asile tar agor pra tar pisoleke, tetia moi ei past continuous tense to use koribo paru. So I can use something like, say for example in sentences I can say I was working out at 6 a.m. That means my workout started before 6 a.m. went on after 6 a.m. I was having my morning tea at 8 a.m. My morning tea I started having it before 8 a.m. and it went on after 8 a.m. So মোৰ sentence structure to মই দেখিবলৈ পাইছো যে মই এনেকে লিখিছো subject to লিখি subject to singular হলে was লিখিছো, subject to plural হলে were লিখিম আৰু তাৰ পিছত verb to ing formত লিখিছো. তাৰ মানে this syntax is applicable যেতিয়া আপুনি past continuous tense ত লিখে, হয় নে নহয়? চাওক, subject to লিখিছো I, singular হৈ কাৰণে was লিখিছো আৰু ing from the verb লিখিছো, work, working. Subject is I, singular হৈ কাৰণে past tense ত was লিখিছো, তাৰ পিছত verb to ing form লিখিছো, was having. তাৰ মানে was বা were কিবা এটা আমাৰ ইয়াতে সহায়ক ক্ৰিয়া helping verb এটা লগা হয়, right? While some students were playing basketball, students কৈছো সেই কাৰণে মই এটা plural লিখিছো were instead of was, right? আৰু play verb to ing form লিখিছো, playing. Others were, others to plural hoy he karone yate were likhisu aru play ing form playing likhisu. Clear? That is the past continuous tense. Okay, so now let's see what is the past perfect tense. Aru etat form ase past perfect tense, etu kete use koru. Yes Midlin, good evening, welcome. Aaj aao tense kar rahe, past tense kar rahe aaj. कुछ डाउट है तो देख लो पास्ट टेंस में. So past perfect tense ইয়াতে কি ডিফারেন্স আহিব এতিয়া? ইয়াতে এতিয়া না তো মই এটো কো বিচাৰিছো অ্যাকশন টু জাস্ট পাস্টত হৈছিলে অকল হেতু কো বিচাৰ নাই, না তো মই জাস্ট এটো কো বিচাৰিছো অ্যাকশন এটা চলি আছিল পাস্টত, মই কো বিচাৰিছো যে ইন দা পাস্ট দুটা ঘটনা ঘটিছিলে আৰু দুইটা ঘটনাৰ মাজত মই ক্ৰমটো ইয়াতে বুজাইছো, মই ৰিলেশনটো বুজাইছো যে এই ঘটনাটো ঘটাৰ কাৰণে এই ঘটনাটো ঘটিলে, যে এই অ্যাকশনটো হোৱাৰ কাৰণে এই অ্যাকশনটো হ'ল, বুজি পাইছে? সো তাৰ মানে we are using past perfect tense to emphasize the sequence of two actions in the past. Past তে দুটা ঘটনা ঘটিছিলে, তাৰ মানে in the present যদি মই চাবলৈ যাও, মই পাষ্টলৈকে উভতি গলে পাষ্টৰ বিষয়ে মই দুটা ঘটনা কব বিচাৰিছো যে action 1 and action 2, both of them happening in the past. ठीक है, ये दोनों पास्ट में ही हुए थे. এই দুইটা পাষ্টতে হৈছে কিন্তু এই দুইটা এটাৰ পিছত এটা হৈছে আৰু somehow they are related. এইটো হোৱা কাৰণে এইটো হ'ল, হেনেকুৱা কৈ কব বিচাৰিছো. সো তেতিয়া মই past perfect tense to use কৰিম. আৰু ইয়াতে মোৰ sentences বিলাক এনেকা হ'ব যেনেকে when I reached the office I realized that I had forgotten to bring the file. এইটো হৈছে মোৰ past perfect tense ৰ application. কিয় হ'ল? because মই
পাহৰিলো যে ফাইলটো আনিব এইটো মই ৰিয়েলাইজেশ্যনটো কেতিয়া হ'ল যেতিয়া মই অফিচ পালোঁ কাৰণ অফিচ পোৱাৰ পিছতহে মোক ফাইলটোৰ প্ৰয়োজনটো হ'ল তেতিয়া মই গম পালোঁ যে মই ফাইলটো আনিব পাহৰিছোঁ চ' ষ্টেপ 1 ষ্টেপ 2 এটা হৈ আছে বস্তুটো আই আস্ক ফৰ চাম মানি ফ্ৰম হেৰি চিন্স আই হেড লষ্ট মাই ৱালেট চাওক ৱালেটটো হেৰালোঁ সেইকাৰণে মই পইচা খুজিবলগীয়া হৈছে চ' বেচিকলি পইচা খুজিবলগীয়া হোৱাটো ৱালেটটো হেৰুৱাৰ লগত জড়িত দে আৰ কানেক্টেড একশ্যনছ আৰু গোটেইখিনি পাষ্টতে হৈছে ৱালেটটো হেৰুৱাটো আৰু পইচা খোজাটো লগৰজনৰ পৰা এই গোটেইখিনি পাষ্টতেই হৈছে চ' therefore here I can say that মই লিখোতে উল্টাকে লিখিছোঁ ষ্টেপ 2 টো আগতে লিখি লৈছোঁ যে মই প্ৰথম ষ্টেপ এইটো আছিলে যে মোৰ ৱালেটটো হেৰাইছিলে ষ্টেপ 1 টো এইটো হৈ আছিলে এইটো পিছত লিখিছোঁ আৰু ষ্টেপ 2 টো আগত লিখি লৈছোঁ যে মই পইচা খুজিছোঁ অলপমান লগৰ এজনৰ পৰা যেনেকৈ লিখোঁ ষ্টেপ 2 টো আগত লিখোঁ তাৰপিছত ষ্টেপ 1 লিখোঁ বাট দে আৰ ৰিলেটেড একশ্যনছ টু আৰু গোটেইখিনি পাষ্টতে হৈছে বৰ্তমানতো হোৱা নাই ৰিচেণ্ট টাইমততো হোৱা নাই এইটো পাষ্টত হৈ গৈছে অলৰেডি চ' মই পাষ্টৰে কথা পাতি আছোঁ চ' দেৰফৰ আই এম ইউজিং দ্য পাষ্ট টেন্স আৰু পাষ্টৰ ভিতৰতো আকৌ মই ৰিলেশ্যন এটা বুজাইছোঁ দুটা একশ্যনৰ মাজত ছিকুৱেন্সটো বুজাইছোঁ ক্ৰমটো বুজাইছোঁ চ' মই পাষ্ট পাৰফেক্ট টেন্সটো ইউজ কৰিছোঁ বুজি পাইছে আগৰটোত কি হৈছিলে আগৰটোত পাষ্ট কণ্টিনিউৱাছ টেন্সত এনেকুৱা হৈছিলে যে মই পাষ্টৰ কথা পাতিছোঁ কিন্তু পাষ্টৰ ভিতৰতো আকৌ এটা একশ্যন চলি আছিলে এটা পাষ্ট পইণ্ট অফ টাইমত সেইটোৰ বিষয়ে পাতিছোঁ চ' পাষ্ট কণ্টিনিউৱাছ টেন্স ইউজ কৰিছিলোঁ আৰু পাষ্ট চিম্পল পাষ্ট টেন্সত মই বেলেগ একো কৰা নাই মই জাষ্ট এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ একশ্যনটো পাষ্টত হৈছিলে চ' সেইকাৰণে পাষ্ট টেন্স আৰু বেলেগ একো এডিশ্যনেল ইনফৰমেশ্যন দিয়া নাই কাৰণে চিম্পল পাষ্ট টেন্স ডিফাৰেঞ্চ কেইটা বুজিব পাৰিছে এতিয়া গোটেইকেইটাৰ মাজত ৰাইট এলং উইথ দ্য চিনটেক্স ডিফাৰেঞ্চেছ ইয়াতে চিনটেক্সটোৰো ডিফাৰেঞ্চ আছে চিনটেক্সটো কি ডিফাৰেণ্ট ইয়াতে আকৌ ৱাজ ৱেৰ লিখা নাই ইয়াতে আকৌ হেড লিখিছোঁ তেতিয়া গম পাওঁ যে এইটো পাষ্ট পাৰফেক্ট হয় হেড লিখিলেই মই গম পাই যাম যে এইটো পাষ্ট পাৰফেক্টত আছে ঠিক আছে হেডৰ লগত যদি মই এক্সট্ৰা একো বিন লিখা নাই BEEN বিন আৰু একো যদি মই ING ফৰ্ম অফ দ্য ভাৰ্ব ইউজ কৰা নাই মই জানিম এইটো পাষ্ট পাৰফেক্ট টেন্সত আছে আৰু যদি মই ভাৰ্বটো পাষ্ট পাৰ্টিচিপল ফৰ্মত লিখিছোঁ তাৰমানে কি থাৰ্ড ডিগ্ৰী অফ দ্য ভাৰ্ব তাৰমানে ছাবজেক্ট প্লাছ হেড প্লাছ থাৰ্ড ডিগ্ৰী অফ দ্য ভাৰ্ব অলপ আগতে আমি চিম্পল পাষ্ট টেন্সত ছেকেণ্ড ডিগ্ৰী অফ দ্য ভাৰ্ব লিখিছিলোঁ পাষ্ট পাৰ্টিচিপল ফৰ্মত থাৰ্ড ডিগ্ৰী অফ দ্য ভাৰ্ব লিখিম যেনেকে ফৰগটেন যেনেকে মই ইয়াতে ফৰগেট লিখিব পাৰোঁ ৰাইট মই এনেকে নৰ্মেল ৱৰ্ডটো হয় ফৰগেট পাহৰি যোৱা দিছ ইজ দ্য ফাৰ্ষ্ট ডিগ্ৰী অফ দ্য নৰ্মেল ফৰ্ম অফ দ্য ভাৰ্ব past tense মই ক'ব পাৰোঁ forgot this is the second degree of the past tense of the verb আৰু third degree মই ক'ব পাৰোঁ forgotten এইটো হৈছে past participle form কৈ লওক বা third degree of the verb বুলি কওক এতিয়া past perfect tenseত মই সদায় এইটোকে ইউজ কৰিম third degree যি verb নহওক যেনেকৈ মই ক'ব পাৰোঁ forget or forgotten লিখিছোঁ lose শব্দটোৰ lost is the past tense third degree টো lostই হয় third degree লিখিছোঁ lost clear মনত ৰাখিব থাৰ্ড ডিগ্ৰী লিখিম সদায় পাষ্ট পাৰফেক্ট টেন্সত ওকে ফাইনেল ভাৰ্ব আমাৰ যোনটো ফৰ্ম আছে পাষ্ট টেন্সৰ পাষ্ট পাৰফেক্ট কণ্টিনিউৱাছ টেন্স এইটো চাওঁ হওক যে পাষ্ট পাৰফেক্ট কণ্টিনিউৱাছ টেন্সটোনো আমাৰ কি হয় ৰাইট পাষ্ট পাৰফেক্ট কণ্টিনিউৱাছ টেন্সটোত কি ইউজ কৰোঁ সেইটো চাই লওঁ যে এইটোক আমি পাষ্ট পাৰফেক্ট প্ৰগ্ৰেছিভ টেন্স বুলিও ক'ব পাৰোঁ নহয় জানো ইয়াতে আমি এইটো বুজাওঁ যে এটা একশ্যন পাষ্টত ষ্টাৰ্ট হৈছিলে আৰু পাষ্টৰে এটা পইণ্ট অফ টাইমলৈকে কণ্টিনিউ হৈছিলে আৰু তাতে সেই একশ্যনটো শেষ হৈ তাৰপিছত বেলেগ এটা একশ্যন ষ্টাৰ্ট হ'ল চ' তাৰমানে মই এক ধৰণে একশ্যনটোৰ ষ্টাৰ্টিং আৰু এণ্ডিং পইণ্টটো তাতে ডিফাইন কৰিব পাৰিছোঁ নিজে এবাৰ পঢ়ি চাওক ডেফিনেশ্যনটো আৰু চেণ্টেন্স এক্সাম্পলকেইটা এবাৰ নিজে পঢ়ি চাওকচোন তাৰপিছত মই এক্সপ্লেইন কৰিলে ইউ উইল আণ্ডাৰষ্টেণ্ড ইট ইভেন বেটাৰ জাষ্ট ৰিড দিছ ওৱান্স Yes, Mona Lisa, you too. Welcome. Good evening. Past tense আমি ডিছকাশ্যন কৰি আছোঁ চ' কিবা যদি queries আছে কিবা যদি doubts আছে regarding the past tense you can clear them here as well right Mona Lisa chalo so far we have seen the simple past tense the past continuous tense the past perfect tense here we are taking a look at the past perfect continuous tense so you will basically see characteristics of both the perfect and the continuous tense here দুইটা combine কৰি দিয়া হ'ব ইয়াতে
So basically, did you read it all? So as I was saying, basically this is, we're talking about the past tense definitely, right? क्योंकि चीज तो past tense का ही है, तो past का तो बात कर ही रहे हैं यहाँ पे. उसके अलावा यहाँ पे डिफरेंस ये है कि we are definitely talking about the past, लेकिन डिफरेंस ये है कि we have been able to mention a starting and ending point of an action. जैसे कि यहाँ पे देखो, he had been practicing how to dance when he broke his ankle. That means what? If we are in the now, टाइमलाइन के हिसाब से सोच के देखो इस चीज को. अभी हम पास्ट में वापस जा रहे हैं, ठीक है? We are going back to the past. From the now, we are taking a look at the past. And I want to talk about the past. Something happened in the past. All right. So in the past, a person was practicing how to dance. Suppose पकड़ लो उसने यहाँ से शुरू किया था, 2020 से शुरू किया था उसने डांस प्रैक्टिस करना. Right now we are in 2024, right? I want to talk about the past. 2020 से एक बंदे ने डांस करना प्रैक्टिस शुरू किया था. प्रैक्टिस कर रहा था वो 2022 तक. उस पॉइंट पे क्या हुआ? He broke his ankle. Okay, he was practicing how to dance up until 2022, but then he broke his ankle. All right, and now he's not being able to practice after 2022. बेचारा practice नहीं कर पा रहा डांस, है ना? So when I talk about this particular point of time, 2022 का जब बात करूंगा, तो मैंने ऐसा बोल दिया यहाँ पे कि इसके पहले से इसने एक डांस का प्रैक्टिस शुरू किया था और इसके बाद अभी वो कंटिन्यू नहीं कर पा रहा है, बिकॉज इस पॉइंट पे आके उसका डांस करना एंड हो गया एंड द पीरियड ऑफ टाइम फ्रॉम वेयर इज एंकल वाज ब्रोकन वो स्टार्ट हो गया. अभी उसका वो पीरियड स्टार्ट हो गया जब उसका पैर टूटा हुआ है एंड इज नॉट बीइंग एबल टू डांस. और यहां तक आके इसका डांस का प्रैक्टिस खत्म हो गया बिकॉज उसका पैर टूट गया उस पॉइंट पे. सो द स्टार्टिंग एंड एंडिंग पॉइंट ऑफ दीज एक्शंस आर डिफाइंड. अंडरस्टैंड? ये एक्शन चल रहा था, आके यहाँ पे खत्म हुआ और यहां से इसका नेक्स्ट फेज शुरू हो गया. ऐसा चीज जब बोलना होगा ना पास्ट के बारे में, देन द बेस्ट टेंस टू गो फॉर इज द पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस. हियर आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट हैबिचुअल एक्शन. हियर आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ओनली वन एक्शन दैट हैपेंड इन द पास्ट. ये सब होने से मैं सिंपल पास्ट टेंस यूज कर लेता. आई एम नॉट सेइंग दैट ही वाज प्रैक्टिसिंग. सिर्फ ये नहीं बोला मैं क्योंकि वो बस प्रैक्टिस कर रहा था, तब कंटिन्यूअस यूज किया है और किया भी है प्रैक्टिस. कि यहाँ पे बोल देता ही वाज प्रैक्टिसिंग हाउ टू डांस, राइट? बैक देन वो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस हो जाता है. लेकिन मैंने सिर्फ इतना नहीं बोला, मैंने ये बोला कि वो डांस करना प्रैक्टिस कर रहा था बट उसका पैर टूट गया उसके बाद. तो मैंने उससे भी थोड़ा एक्स्ट्रा कुछ बोला यहाँ पे. तो सिर्फ पास्ट कंटिन्यूअस टेंस अप्लाई नहीं होगा, पास्ट परफेक्ट टेंस अप्लाई नहीं होगा, बिकॉज यहाँ पे सीक्वेंस नहीं बोला है कि ये होने के वजह से ये हुआ, वो नहीं बोल रहा यहाँ पे. आई एम नॉट सेइंग कि ही ब्रोक हिज एंकल बिकॉज ही वाज प्रैक्टिसिंग हाउ टू डांस, ये सब नहीं बोल रहा. आई एम सेइंग कि यहां तक वो प्रैक्टिस कर रहा था और उसके बाद उसका पैर टूट गया. Understand? So here basically I'm saying one action ended and another phase started. So I will say he had been practicing how to dance. See, had use किया है, इसका मतलब ये past perfect tense में है. उसके साथ verb का ing form use किया instead of the third degree of the verb. So I know it is not just perfect tense. It is a combination of the perfect tense characteristic and the ing form, that is the continuous tense characteristic. So perfect का भी characteristic है, continuous का भी characteristic है, and I'm talking about the past. So it's past perfect continuous tense. Understand? ठीक, यहाँ पे देखो, I had been working at the firm for 7 years when I was promoted. I had been working. 7 साल के लिए मैं काम कर रहा था. For 7 years. In the past, I was working in the firm and then I came to a point after which I was promoted. Right? After that, I got promoted. So 7 years काम करना खत्म हुआ और promotion का period start हुआ. Starting and ending points mention हो गए एक तरीके से. So I have mentioned the starting and ending point of the actions. 7 years complete, 7 years ended and promotion wala period started. Starting and ending points defined. तब जाके past perfect continuous use होगा. बुझी पाई से? So I had been working because my structure is subject and then I will write had plus been. Both of these auxiliaries will be used in the past perfect continuous tense. In the past perfect tense, I was not using the word been. See, I only use the word had, right? In the past perfect tense. But in the past perfect continuous tense, I'm using had plus the word been, and I'm not using the third degree of the verb, I'm using the ing form of the verb to maintain the continuous wala characteristic. Otherwise, in the past perfect tense, I was using the third degree of the verb instead of the ing form because यहाँ पे continuous का कुछ है नहीं element. But यहाँ पे perfect continuous पे we have the element of the continuous tense as well, so I'm using ing form of the verb. Clear? So these are all the 4 types of past tense, students. Now, knowing these tense forms,
If you have any doubts, you can definitely ask me in the comments. I will clarify there as well. Tar bahire, let's see a few questions so that we can practice these concepts today itself, in the class itself. He called his friend after dinner. So you tell me, if I want to write this in the past tense, how do I write this? He called his friend after dinner. এটুটো এনেও ভুল হৈ আছে because calls লিখিব পাৰো, কিন্তু মই যদি ইয়াতে past tense ত লিখিব বিচাৰিছো, my question is I want to write this in the past tense. How do I write this in the past tense? You tell me. What should be my correct answer? Here I'm not saying he was doing this action, it was not in progress. I'm not saying there's a sequence of actions. I'm not saying one thing ended and the other thing started. So basically I will simply use the simple past tense. So simple past tense ot likhibole hole mo third degree ing form bilak na lage, muk lage second degree of this word. Call, past tense form, called. He called his friend after dinner. So option B is the right answer. Clear? Done? Next wala dekh lete. They walked to the library to study. Past tense ot lage muk. Past tense ot likhibole gole yate me continuous eko likhibo bisara nai, perfect tense ot sequence bujua nai, eko continuous perfect continuous or eko ma structure use kora nai. So basically I will write walk to second degree to, which is walked. So this will be the answer, D. Hena? We were dash in the garden. See, yate jodi moi etu use korisue, I am using the auxiliary where. Was or where ketia use koru? Was ba where kihod use korisulu ame. Remember, we use this along with the ing form of the verb, right? The present participle boli jontu koa hoy, the ing form. So therefore, yate definitely more etai answer correct hobo lagibo, which is ing form use koribole hole option B. Right? We were resting in the garden. Nothing else will fit here. Everything else will be wrong because this verb is present, this auxiliary is present. Hena? And then I had never dashed her before. Had never. Had likhisu jodi yar logot mur ki verb ahibo lagibo? Perfect tense. Therefore I have to use the third degree of the verb. So my answer has to be I had never, third degree likhibo gole see, saw, seen likhibo lagibo, right? I had never seen her before. Clear? Finally, had the teachers dash before the strike? Yate eta question hudisu. Had the teachers dash before the strike? Had the teachers likhi pelai moi been work likhibo naru. Been likhi ing form likhibo lagibo, okol etu likhi thoi dibo nwari. So yate jodi had the teachers likhisue, ing form likhibo naru directly because was ba where likha nai. So moi likhibo lagibo had the teachers been or logot ing form working. Had the teachers been working before the strike? Clear? So this is basically past perfect continuous tense. Karon perfect tense or continuous tense duitar elements use hoise yate. ठीक है? चलो. So I am giving you a few homework questions. तब तक अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया, hit the like button, subscribe कर लो हमारे स्मार्ट स्कूल चैनल लेके, and yes, turn on the notification bell so that you don't miss any of the important updates about our classes. আৰু আপোনালোকে ক্লাছটো এৰাৰ আগতে মই আপোনালোকক এইকেইটা হোমৱৰ্ক কুৱেশ্যন দিছো, স্ক্ৰীনশ্বট এটা লৈ লওক and solve these questions and practice them so that you are even more efficient with your tense based questions. Alright students, আমি লগ পাম next class to. Till then, if you have not liked the video yet, like কৰি দিব, comments ত জনাব কিবা যদি queries আছে regarding the past tenses, I will get back to you. Share কৰি দিব session to and subscribe কৰা নাই যদি আমাৰ a smart school channel লৈকে, hit the subscribe button and stay tuned to Smart School Northeast. পঢ়াৰ বাবে আড্ডা, সকলোৰ বাবে আড্ডা. See you in the next class.